My people, this one no be small thing o. Our superstar Davido Adeleke, chai, e wan tie the knot on the 25th. Una dey hear this matter. Una know say Davido na very, very popular singer wey everybody know. In fact, hey, people don dey talk say Chioma Chom Chom, our chef chef, the only chef chef wey we know. In fact, hey, she look at the way she fine o. See, in fine finish. A lot of people say this one, dem go shut Lagos down. Lagos shut down. Everywhere go down. No be small thing o. Kai, I love this outfit. Omo, this outfit finish work. See as how our Chom Chom come take change for here. David, David, the popular singer. See the way e take fine. Dem dress for Yoruba now. Omo, give am to the Yoruba people. Chai! See the attire, Yoruba attire, correct, correct. Una know say not only Yoruba attire o, even Chom Chom wey e be Igbo, they also dress for Igbo attire. This their pre-wedding picture no be here o. Kai! Some people come begin dey talk say na so people dey fine. Dey fine, dey fine finish. Dey clean, dey clean finish. Omo, see Chom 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 body. See David Davido body. Chai! I like wetin I dey see o, my amazing people. I greet all of una according to time. Baba God go bless una. This one na thing of joy o. Na who no like better thing, na him go talk say he no happy for wetin he dey see like this. For me, I like better thing o. Na him make I say make I come yarn the matter. Say this one no be small matter. Our superstar wan do the needful. No time to check time o. Kai, make una see the chemistry now. The chemistry no be here. Everything sobobo. Ha! I like wetin I dey see o. Davido and Chioma is a proof. This is a proof. We don dey see am. You don force yourself to keep a man o. No be by force na the man go take stay. Una know say Chom Chom na fair good cook wey e sabi. Intimacy alone can keep a man. A man's love for you comes naturally. Una know say the love wey Davido Adeleke get for Chom Chom na natural one. Just do your best and leave the rest. A man who knows your worth will keep you. A lot of people come begin dey react o to this their pre-wedding pictures. Say they never see this kind one. Say the pre-wedding picture e loud. My people, e loud. See better thing, make you congratulate am. See better thing, make you join people happy. Na the fact, na the main koko be that too. As I dey happy for this better thing like this, I like wetin I dey see. Chioma na the kind of woman wey everybody wan be like. She dey very calm, loyal, in fact, humble. E get wetin you wan use take classify this woman again? Chioma, e too much. You sabi. Chai! No be small thing o. You know wetin Chioma don see at the end of the day? This woman come still stand gidigba. E no allow all those things to break her down. See her today now. She is being celebrated all over the world. It is not easy. It is just the Lord's doing. If una no dey see am, me I dey tell una so say na God just dey run am for our beautiful Chom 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 chef. In fact, you too much. For a man that is always, e dey gidigba, no shaking, everything dey gallant. Na this one dem dey call perfect marriage. Dem don tie, dem wan tie the knot o. Na this one dey talk say we no dey go transfer, we dey gidigba, we dey gallant, everywhere soft and e soft, e dey suckle, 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 e dey succulenty. Big congratulations to Chom Chom Adeleke and Davido Adeleke. They wan tie the knot, my people. Right now, my people, they say that they invite the people wey dey give invitation card o. If you know say invitation card never reach your hand, abeg, e be like say you go stay for one corner. Strictly invitation card. Na so they take put am. Say if you are not giving them, make you just suffer, stay for one corner. You are not allowed to come in. That place go tight. Everywhere go tight. E go soft. Chai, this one go loud o. My people, the way e go take loud no be small. Chai, see wetin we dey see now. Abeg, throway scatter. Jag no fit scatter anything. Throway am scatter, scatter. Everywhere soropobo. I am very, very happy for Chioma. Apart, I say na Igbo girl, I'm so, so happy for her. It is not easy. Many are called. Na im dey call so, they say few are chosen. And she was chosen. Na the fact be that. Una know say guy now, e don see many, e don nyam many, but at the end of the day, na Chom Chom na im choose o. He say na Chom Chom na im be one and only. This is just a very lovely, simple, and in fact, very presentable one. A lot of people say they like this their outfit. No be rekpete. Una know say Chioma no dey like too much paparazzi, paparazzi. E like im things wey e just dey nice and moderate and very good on her. Chai, Yoruba men are actually very romantic, but we need a lot of aburuburuki. Na so I talk am o. Na so dem talk am. Na I say make I help una yarn am put too. Say this one so wey we dey see so, omo, no go there o. Everywhere sweet, everywhere sobobo. Be if you like better thing, abeg dey put am for my comment section. Begin dey congratulate them. Congratulate Chom Chom and our Davido Adeleke, the superstar. Congratulations, that day don dey preserved, e don dey blessed, don dey secured. Na so e go be o. Your marriage is blessed because na good thing you dey celebrate and na good thing go be yours so, my people.